Adalah tutorial cara pasang reflektor depan untuk Honda C70. Kita pasang dulu reflektornya. Itu kita masukkan dulu. Itu kita paskan dulu ya teman-teman. Di sebelah kanan dan kiri ada lubang untuk bautnya. Nah itu kita masih mengepaskan lubang bautnya. Kemudian kita masukkan bautnya dan kita kencangkan dengan obeng plus. Kita putar ke kanan yang satu. Kemudian yang satu kita masukkan bautnya dan kita putar ke kanan agar kencang dan tidak oblak. Ketika kita putar ke kanan dulu ya teman-teman. Oke, cukup sekian. Terima kasih. Semoga bermanfaat. Sukses untuk Anda semuanya. Amin.